Tau. Nyiaj them koj nyiaj. Kuv npam khauj, npam khauj. Peb tus me nyuam Suav mas tsis hais li tam no tus me nyuam Suav. Khaub kub a. Kuv los ntsia nej thaim thiab. Koj thaim los rau koj yog. Thaim duab lawv ncig ncig no. Kav liam. Hais tsis tag. Muaj. Thaim video. Koj thaim tus nrad mas koj thaim no los li no, li no. Thaim tshiab tshiab. Koj tuaj pem kom tau pom tag nrho sawv daws mas. Thaim dab rau koj thiab thaim pij lab. Thaim mus koj. Nyiaj. Ua twb. Zaum thaij. Tsev xeem Vaj cuab roob dej tsis hnov muag tsis pom. Tej lub a. Mus tsev lauj. Mus ua si kiag tias haj yog. Nyiam, npaj thwm video cas.